Jo la aning pamatha, angthin pamatha ra, manghu pipe, mangram pipe, longri kechari, longpat kechari, kethe atum, keding atum an tame, jo manghu ave, mangram ave, tiko ave, temang ave, longri pachichini, longpat pachichini, ama ajat pachichini, akhong pachichini, ning opai apo anam, pada pada, pada bani, pini ajo, pini ani, angte jo chiklo thekdet, ani thekdet, bote kanam, boso anam, phiju anam, karli anam, long anam, chelong anam, aroi anam, acheng anam, bi anam, chan anam, tukong anam, inam anam, apathak jo anam, pharo ani, pharo, than kre-hini, thili kre-hini, longri kre-hini, longpat kre-hini, roi kre-hini, jeng kre-hini anam tame, jakong pidunoi, horang nangpidunoi, tirpi pusi, tirphong pusi, tirpi nang-enpon, tirphong nang-enpon, apathak jo nangpuso recho, Samsung sing, ti tirim kre-hini, tiram kre-hini, anam pharo ani, pharo do-an, jakong pidunoi, horang nangpidunoi, opai apo anam, jo men pu nang, mun pu nang, de jo, Hemphu dolang, Mukrang dolang, Rasinja dolang, rai abang dolang, kom abang dolang, chari abang dolang, chalom abang dolang, si men pu nang, mun pu nang, men taram, mun taram pu nang, opai apo anam, de jo pini, jo pini aning atum sar atum pen, lar atum pen, rong sar atum pen, rup sar atum pen, mekar atum pen, thur atum pen, jo pi phurun, pu phurun atum pen, na jo anam akengri, aning akengri, men nangtaram, mun nangtaram, netum Karbi ente Karbak aso ente, jo, hem ave, rit ave, longri ente, longpat ente, jo longri thirthe, longpat thirthe, kari kedo karbong ado, si longri linglang, longpat linglang ado, si longri thirthip, longpat thirthip, Karbi aso Karbak aso, rengdok do longning, rengni do longning, opai apo anam. Si jo men pu nang, mun pu nang, men taram pu nang, mun taram pu nang. Hem, hem, hem anam. Oi phi kethe, oi phu kethe, oi sum kethe, oi swa kethe, oi men kethe, oi ne kethe, oi phi thengtang, oi phu thengtang, oi sum angtang, oi swa angtang, oi men kangtang, oi ne kangtang, oi pithe okre, oi puthe okre, oi sum okre, oi swa okre, oi men okre, oi ne okre, orai Hemphu penthot, okom Hemphu penthot, chari Hemphu penthot, chalom Hemphu penthot, rai kangthim kenang, kom kangthim kenang, chari kangthim kenang, chalom kangthim kenang, rai noi nang, kom noi nang, chari noi nang, chalom noi, jo netum longri akesung, longpat akesung kedo, jo longri, lengrok rengni kedo longning, Karbi aso Karbak aso rengdok kedo longning, rengni kedo longning, porom kangthim, puthi kangthim thirthip nangji aphan, longri thirthip, longpat thirthip, ning kona pen kejok, mona pen kejok nangji aphan, tirpi nang-en, tirphong nang-en, aputhak jo netum, recho kangthim, kethe kangthim kecho long nangji aphan, jakong nang-en, horang nang-en, tirpi nang-en, tirphong nang-en, aputhak jo, kethe atum, keding atum tame la, manghu ave, mangram ave, Sixth Schedule aron ateng pen kechariji aphan aning pachematha, angthin pachematha, aning pakuni, angthin pakuni, manghu pipe, mangram pipe, aputhak opai apo anam, la High Court pen kehai, aman kedo High Court pen kehai, la Sixth Schedule aron ateng pen kona aphan mona aphan, voter list kangthan nang pu laso, a voter list kangthanji aphan sitame, jo la non councillor sor aphan sitame, aning pachikuni, angthin pachikuni ra, aron ateng pen keklem manghu pipe, mangram pipe ra, ajat pachematha, khong pachematha, Karbi aso Karbak aso aphan pachematha. Aputhak jo, netum Karbi aso Karbak aso rengdok do longning, rengni do longning pusi, jo nang Hemphu dolang, Mukrang dolang pusi, men nangtaram, mun nangtaram, opai apo anam. Oi pi Mukrang, oi po Mukrang, oi pi Mukrang, oi po Mukrang, pi Mukrang kethe, oi po Mukrang kethe, oi pi Mukrang kangtang, oi po Mukrang kangtang, opai apo anam. De jo jakong nang-en, horang nang-en, tirpi nang-en, tirphong nang-en, charchung theklo, charchung theklak. Oi pi Ransinja, oi po Ransinja, pi Ransinja kethe, po Ransinja kethe, pi Ransinja kangtang, po Ransinja kangtang, oi hem ari, oi hem aklong, bai tirpi nang-en, tirphong nang-en, charchung nang-en, charchak nang-en, opai apo anam. De jo than kre-hini, thili kre-hini, men taram lonang, mun taram lonang, de ho kadokave ta rong asar atum, rup asar atum. Than kre-hini, thili kre-hini, men taram lonang, mun taram lonang, opai apo anam. Amri Milong Thong Ronghang Puta Ronghang Nilip Nihang, opai apo anam, tirim kre-hini, tiram kre-hini, longri kre-hini, longpat kre-hini, men taram lonang, mun taram lonang, opai apo anam. Amri Milong Thong Ronghang Puta Ronghang Nilip Nihang, angthum angkep kedo, opai apo anam. Longku kedo, longkang kedo, than kre-hini, thili kre-hini, aroi anam, ajeng anam, sengbor kopli, longbor kopli, aroi anam, ajeng anam, aroi kethe, ajeng kethe, aroi recho, ajeng recho, aroi kangsam, ajeng kangsam, sengli kethe, langli kethe, sengli recho, langli recho, opai apo anam, sengbor kopli, longbor kopli anam, Karbi recho, Karbak recho, than kethe, jo, than asakhi, thili asakhi, opai apo anam, biri anam, binthong anam, opai apo anam, aputhak jo, dongka sarpi, dongka sampo, opai apo anam, de jo nang jom, sing chomna anam, long chomna anam, dikoi sarpo, muri sarpo, sing norik, long norik, sing norak, long norak, jo nang, sing norik, long norik, sing norak, long norak anam, pharo arni pharo, opai apo anam, de jo phi kethe penthot, phu kethe penthot, opai apo anam, de jo nang Lumbajong anam, Nokbari anam, Chongli anam, Kiling Langhe, Kiling Langso anam, opai apo anam, jakong nang-en, horang nang-en, tirpi nang-en, tirphong nang-en, charchung nang-en, charchak nang-en, Karbi aso Karbak aso kedo, aning isi kedo, thin isi kedo, kebeng ave, kephan ave, tiko ave, temang ave, aputhak opai apo anam, netum longri thirthip, longpat thirthip nai. Si jo. Bokrok aso nang bongchin aso. Nangpok hiruk et, nangphek hiruk et. Pi Lokhimi nangthap, Po Lokhimi nangthap tangte, e jo de ingmailep tur ingmailep, de totchen tur totchen, kebeng ave kephan ave, hok netum jo rengdok rengni dolong te pai apor dam de jo nang bongkrok oso bongchin oso. De. Bongkrok lile, angchun maji so tot bor do la kona mona hoi do chet pu lake. Lige lile. Hem, hem arnam opai opo arnam, lamki inte lamphong inte hoiki inte hoijong inte sorsar inte morsar inte kona lamki mona lamki kona hoi mona hoi, kona hoi nangsai dak mona hoi nangsai dak hoiki nangsai dak hoijong nangsai dak lamki nangsai dak lamphong nangsai dak aputhak jo la central government lapen state government atum same dak Karbi Anglong along nangkepavirji aphan ajo inte adap inte amphik jang thekthe anu jang thekthe la longri kechari longpat kechari kethe atum aphan keding atum aphan tangka pen kebai maha pen kebai. E si jo tangka ende maha ende e jo longri pachematha longpat pachematha kede kethe atum aphan keding atum aphan longri chari longpat chari atum aphan ta aning pare noi angthin pare noi tangka pa ende maha pa ende ra alongri pachematha longpat pachematha ajat pachematha akhong pachematha Karbi aso Karbak aso aphan pachematha porom thirthe puti thirthe nangji pura. Opai opo arnam si jo manghu pidunri mangram pidunri e tangka lup maha lup alup pidunri e jo kedamtang e jo recho adin kethe adin ahut sitame e sor recho apran edam tame jo la e tangka ser ajoine rup ajoine si sor recho ke e jo apran edamlo amui kedamlo sitame jo e non ephrang kevang halang e jo nokbe atum chaibe atum aputhak jo longri kechari longpat kechari sorkar kedo ajakong do atum aphan sitame e jo manghu pidunde mangram pidunde ser alup rup alup tangka alup maha alup pathethe ra longri pachematha longpat pachematha neng bongkrok oso bongchin oso opai opo arnam manghu pidunri mangram pidunri noi aputhak jo e bongkrok oso bongchin oso nangcharidunpo nangchalomdunpo ante jo de ingmailep tur ingmailep de totchen tur totchen. Charidunvekpo. Bongkrok lile. E jo lang, opai opo arnam. E aputhak jo tangka alup maha alup. E jo pini sor recho Semson Sing Ingti, Tirim 12, Teram 12. Amri Milong Thong Ronghang Puta Ronghang Nilip Nihang Angthum Angkep Than 12 Theli 12 arnam pharo arni pharo atum aphan. E jo chiklo arni thekdet men tarampon mun tarampon angte. E jo nangtum bisar nangtum kindar nangji. E jo Karbi aso aphan Karbak aso aphan e apharlo kechojor longri chechinine longpat chechinine anokbe abang achaibe abang longri nangkechari longpat nangkechari lam chobai ki chobai nangkethan pen e long Karbi aso Karbak aso aphan chongthui abang chobai abang te e athe pachelut angkrop pachelut e achu pachephu angmum pachephu ade pachekor angtur pachekor e kona alam karju mona alam karju la e jo bang hasim atum parok atum dum atum deve atum la Karbi aphan nangkachenek Karbak aphan nangkachenek e longri nangpathirthe longpat nangpathirthe ning isi nangpadode thin isi nangpadode e latum aphan te e jo bisar noi kindar noi nang Hemphu atum Mukrang atum e jo Rasinja opai opo arnam arnam pharo arni pharo Than Theli longri longpat arnam 12 tiri arni 12 Tirim atum do-an Teram atum do-an nangtum jo opai opo arnam bisarvek nang kindarvek nang. Bthang jo bisarpo kindarpo ante matha nangne jadi nangne bongkrok oso bongchin oso de ingmailep tur ingmailep de totchen tur totchen de chiklo arni thekdet jo. Bangpak a-Karbi aso lapen rat chari asong atum do-an sitame itum rong asar rup asar mekar methur aklim angpha recho habe pinpo atum aphan jongsi e nangkechongthui nangkechobai aron nangchari pameme pen jongsi e itum Karbi aso Karbak aso aphan apharlo nangkechojor longri nangkechojor longpat nangkechojor e sar ajakong lar ajakong nangkejor abang te bang e Hemphu Mukrang Rasinja Than Theli arnam longri longpat langroi langjeng arnam Tirim 12 Tirim 12 atum bang bisarpo bongkrok bongchin oso e jo bang e de totbor ave tur totbor ave de ingmailep tur ingmailep si kedo bisarvek si bisarji. Hok pabisar nangma rong asar rup asar atum do-an.